Pa, Fapa, Thiang Thlarau hmingin. Amen. Bawi Jesuh hmingin RVA Falam Service a ngaitu ithnak u le nau, ning veksen Pathian in hmuifu ning petu selaw. Tunia May ni 19, 2025 nia ah Pa, Fapa, Thiang Thlarau tihnak thawn Pathian thu ruat tlangtu ning sawm i hiam i. Cen tunia ei Lai Thianghlim kin siar hnak te tu Nalangte khanpui 14 a cik 5 in 18 le Thuthangpha John khanpui 4 a cik 21 in 26. Hmasa berin Pathian Thuthangpha ngaitlang rih a sing. Ei sukhei i tu seh, i thupek hnak te pom ei a hlun tu he i it tu i, keimah i it tu hmuahhmuah i Pa in it tu i, keimah in khai it tu ei a hnenah lar tu ing, tiin ti i. Judah Iskariot lo a samdang Judah in, Bawipa, a kon tiin leilung mi hnenah i lo in kin hnen sawnah lar duh tu i si, tiin zawt i. Jesuh in, Ei sukhei, keimah i it tu in i thuzirh hnak hlun tu i, i Pa in it tu ei, i Pa le keimah kawikawm tu ei a hnenah umkawm tu i ing. Keimah i it lo tu in i thuzirh hnak khai hlun lo i, cen i thuzirh hnak ningling hnak te he keimah ei thusuak i lo i, i hlattu i Pa hnen in hleng hnak i. Ning hnenah i um lai ah he thu ning rel zo ing. I hming in i Pa ei hlattu hnak bawmtu Thlarau Thianghlim in zeizongza ning zirh tu ei, keimah in ning rel cia hnak hmuahhmuah khai ning hi ruai tu ing. He siar hnak he Bawipa pon ka i. Baibal pelkhat kin siar hnak Nalangte song kin siar hnak ah Paul le Barnabas te ei Thuthangpha Lystra le Derbe khua ah rel hnak siar i sing. Cata ah Pa, Fapa, Thiang Thlarau ei thawm huham thawn na per hnak khiah lingtlang i sing. Paul in mize pakhat, suahkeh kebai pakhat cakruai hnak, heti bang a bawn thil hnak he amah thiam hnak i lo ei, Pathian huham le amah te khai Thuthangpha ling ei Pathian lamlet hnak tu in Pathian ling tu hnak i, a reltu um lo fang in thu ling thil lo i, reltu um fang ian in ling thil i sing. Cati bangin kinte khai a reltu um man in lingtlang i sing. Hemi Pathian thu kin ling hnak te he ling menma tu lo in kin nun ah tetti khan tu ve i sing. Midang te hnenah rel tu ve i sing. Thuthangpha rel tu he kin veksen ei ṭuanvo i, cati in cangrau hla in kin song ah na per tu ve i. Jesuh in, Ei sukhei, keimah i it tu in i thuzirh hnak hlun tu i, i Pa in it tu ei, i Pa le keimah kawikawm tu ei a hnenah umkawm tu i ing. Pa, Fapa, Thiang Thlarau hmingin. Amen. Mi pakhat it ngaingai le sing khaw, amah thu, amah daih hnak hlun tu, amah bawm tu he har tu lo i, kin hua tu te ei thu kin rel hnak, kin it tu te ei thu rel hnak ngai kin hiam sawn i, kin hua tu te in zeibantluk thupha kin rel in rin he phaniu in sang kin hiam lo i, kin it tu te ei thu ngai kin hiam sawn de i. Pathian kin hnenah kin song ah um thil tu hnak ah zeibawn kin kul i, amah it kin kul i, amah thu hlun kin kul i, amah it tu, amah thu hlun tu caah zeibawn tu i sing. Amah ling kin kul i, amah ling tu caah zeibawn tu i sing. It hnak um lo hmun ah Pathian um lo i, it hnak um hmun ah nuam hnak um i, daih hnak khai um i. Pa, Fapa, Cangrau hla hmingin. Amen.